Abusua mmakwa famra otumfo ba TV Plus so abusua enkomo bia koso na community a watwem na no expose a abusua eye yonko blebue a wo pemseye a wone eye Bronii presra abusua according to nkomo no ene se ne wo ka no ne de enka ya yemse sebi wonim eye Bronii ensemu pa ye aya team legal wife obeti wa ho fedua ne platform so ana scientific edin sembi to jasem Bronii presla daddy Lumba second wife or Ghana who to ne now so no daddy Lumba fie not as a wife na mum ene mama akoma miensa one aye se wo ehonum te sebi aye be sibra ana se hook up as daddy Lumba yele ni honum a wone daddy Lumba beda ebiem honum se obepepa aye daddy Lumba fie na wasi nkura ne niama ne etoso biem ene se obenu aduane ede ama daddy Lumba enti ayo Bronii presla sane no wo daddy Lumba fie honum ene ama miensa we sei enti ene mane ko honum ekwan bia ni honum a kire se daddy Lumba ware no ensem kuro ya nso na abusia pani nso agene dia ensem a ebe na se abusia pani sabiu se ne wo ye nyina no ne ho ne kire no enti na sabi ogira mu denden dia ba bia no kuro da no ompese wode beto kai na hye nso se aha eyo tumfo ba TV Plus bomaden se obefolo ye no subscribe kam ho ne kwaje nchiremu no free team legal wife aso ye MNCC ye for support pato mrem kakra if you quite yes papa ne ko pampa mama do washo ne mrem why nana the great mama nkasanwi scientific beso nana kwa me scientific me wunya nko yo member ma wo gina ko ba na bes na ko fam the way okay scientific me so kasa me na me pesa me kan say inse hunu ka o meke ya session bi na obi wo hono mo a wonte ase say say akola no ebetumi akaso ware 2003 me pesa me kam obi ate ase say akola no wo de ye ware 2000 krana still mama say wa ye ne ho ade 90s and there's no way there's no way untimi ware customer san ko you na ware ba betwa so why ordinance and ordinance it's true our rebi ncha our rebi it's true oh our customer I want to mean your ordinance or have for ordinance akola no obi anware no da bi anware no onya yire okofie ho se papa no untumi nko ne yire ho a wone ne beda de tosu mi enu fi ho be clean ho nom na watete one time adaste ho se de be ya na yire ne ma frequentum ba ho be ye clean ama wo na adwuma de tosu mi enu no thank you tosu mi ensa se ya obeya aduane ama papa na di ite mesra mo se ye kunu mo ba mamo nyamo ho se mo ye yire obia enwale mo mo adwuma na mabobo so akere mo no ntimu mo nyama ne se mo ye madam me pa chota so sisu bi ebi mo ho masomo den o mante se boga bi fra brochire ba mesra wo no ofre wa me pa chota enkrato we ekoma eye wo mo a wo mo say wo mo de amanfo kun mo mbedi wo machi no wo mo na wo mi o maso so obeba brochire pa no so onivesa obeba aha se be kunu no mo ba Ghana ho no mo a se mo ne wo mo frɛ mo a enye eyi no so mo boy se na afi no mo payire no nyo mo na American papa panyfo no mo abobra na wahu so wo fie no me pa cho be fa wa ne ma miensa de edikan se opobi ne nada ontumi ntwa tikiti sa ma na chine ne ma meda enti wa frɛ wo no ade adwuma opese wo di no ne ye number 1 de tosu mi no efie no ne yere abresie no on se fie ni pantima esei iti mountain time mu dust ne yayi ne nyina wo na okoye sa adwuma no we be ya na yire ne ma be ba ne mu da so ye clean so che mo ye maazo adwuma what ase ye toso miensa emema bebre ni mu aduane ye enti no wo na wo be ye nuane ne wo be bon kwan soro ne fem ne ade ko ji aduro chechere na adwene what ase obeye sa na emanyi no twetwe nkukum ba bia betwetwa no silver shine wo twi ho na wo koba yo ba wo ya de o ni kwan bo ni nyina enfa nkohwe nti me pa cho position no se ni nyina si wie na se yere ba menye wa adwen se o ne madam ye pe enya dia be ma no obeja na yere be ware wo mo ne kasa wo de wo kokokra na oboa
Real. Wɔyɛ ne ho sɛ wɔ catch us wɔ gya ne yere korɔboa bɛmɛ bie no wɔ bɛgya ne yere mesrɛw wɔ na Real. Real. eti sɛ woyɛ saa nnwuma no nyinaa wie woyɛ smart ama memfa saa ayi tip wei ma wo Wone kasa. wone ne wɔ hɔ naa no sɛ adwuma bi na apɛ sɛ ɔboa ma wosua no wabɔ mmɔden ama ne de wasua sɛ sika bi so na abɛtwe afiri ne hɔ because mɛma no bi wɔ hɔ to ɔmofoɔ nya de ɔbɛtie eti wogye saa tip wei Real. sɛ business bi no obɛbia ma no ɔmene bia ma no wayi wo deɛ afiri Real. ɛnyɛ wadwen sɛ yɛnya asase na yɛtɔ no 19 na kodohoho na yɛyɛ bi bi asi so no wo ne ba bɛwo aka ho sɛ maa no ɔmo sɛ nkrabɔ ne nkrato ne nie Pia. sɛ no obi anya adagye sɛ de maame sɛ wɔkɔ kɔɔto hu sikatwia ne ade no yɛnya ho Real. eti sɛ woba ho saa na yɛbɛbɔ odua Real. Sa pepe. ɛba na wode ne ba bɛpɛ agyapadeɛ no ne yɛde ho so ada ase Real. eti mo hyɛ nkrabɔ wei nso na mo ntie na yɛka ne sɛ mɛtikonya information bi soso firi ɔprega camp hɔ sɛ papa na mpa na ɔkɔ ne yere ne ne ma hɔ nti no sɛ yɛyɛ akyerɛ me yi no mu no deɛ screen recording ni mu no deɛ next time konya biribi saa mɛwi screen recording na nkama bɛbɔ no wɔ ha Monica sa. akwaraa ne hu sɛ papa no atwi ne falaa ɛduru no tete n'ani so ɔkɔ ne yere ne ne ma hɔ enti na ɔyɛ ne fast no na mo miɛnhwɛ adeɛ bi ɛdeɛ bɛ nti no obi kɔ gyina akyire hɔ nom 2 hours saa time ebetimi aba sɛ ne yɛgyina ne so sɛ ɔnsan biribi because no mahu sɛ deɛ awie deɛ aduro ne deɛ ɛnya agyensɛn pe awie wate aseɛ enti mɛma no yɛtum fa yɛ amontie hwɛ mɛma mo yɛ maa yakayaka deɛ bebree but mo nhyɛ da nyɛ fast te sɛ maa meka akyerɛ mo me wɔ mama Monica sa. Monye fast sa hwe oba e na wonim so hwe bibi mu no pese oyi firi mu a ka wo be man kura hu wo be ba no ko dadaada Ati ase kula. enti Lumba oni sa apart from so wo yes smart wo ma pemu ne wo bro wo mo ye yi no wa anye fast wo sa side ho ne ni kwai so ma baba wo ni hu na baba wo ni hu ye ne bre enti ene no sisa ho wo ba be yem se ne wa yi wo jam hoko ni be wo ye nyina because uni hono mo a nkrofo ase wontimi nya ne sam ho osere msa japade wo ho de behwe wo na de oni we still ankra no nhwe wo mo behwe wo ATM se wo kohye ba bi sa ne nya me ya adom no wo twu adwena bafiri a me pa cho yi firim me nkra wo kra ye beku Good. mema muntie no mo ha no mo fa bi nkoma mu nua mema no se wani ba ho so na pese wo dwane a enkra kro Mo. Jifrim enya saa yebeku ye yama no ye smart ye nkasa soso ya fa ye ho adwene tata be ma no oba wo so wonya no mepacho boni oba be die no be ma ntimi ni mukota eso na da bia me ma musu ni nyansa sene ma e ma na wo oba ne be ma so obi aka so wo mukasa mu chiti oba aka se ni kuru chiti no oba no ka so chiti bia wo betumi agyina no tumi Monica sa. iti mesramo mukọ ba bi saa na se mo ni da hɔ a munyi mfiri mo bɔkɔɔ Real. Penko betumi akase bi kura me kɔ aha no musi akwa check business bi kura ba Asemo. ni kwa sɛ ɔkɔ kra me hu sɛ o kɔ saa bia no ne yɛde ayɛ wo saa enti mo me encourage ye maame akosua brempoma ene ne kuma ne yɛ mo machi dom na nhwehwemu ne nkɔso ne hu ade kropos because ɛyɛ fish in all angles. Yes. Ye hu ade property a obrimpon say bi ntumi enye ye wo hoyi obi 80 years 90 years 100 years ewu kura no pese wo hu ade koro na nka mpeti se Lumba eti wo say mema ye ma obi and distract ye me hu se omo take from other angles ye musa se ede na ikum Lumba we have every right to know. Good. We have every right to know. Mina minua no Collins ne woman father no mo board no so nyina mo no mo ye busy body o mo nya busuafo anano ko so aprempom ma wo ye wo ko abobo mo din ofaja mfi Georgina Jamfi ne omoma Faustina ene Ernestina o mo so ye anuafo mo ne busuafo Monica sa. nipa wonya sister yes wo mu ne ensie ne wie ne ye nkase ye ne agenti ye kwakọ ye di na nu ye twam e wo platform ya so isane akwase wo Mo. Enti no yesi die ne kum Lumba Ana na ye hwehwe die ne kum no ye hia. Okay. Patro FM na kwa kumi wo US. Na
team legal wife nyame nhyira mo pa my dear papa sɛ nea moyɛ nyinaa ɛbɛyɛ educate mmarima no bi paa mekora masua mu nneɛma kakra na moyɛ adeɛ mame akɔsua wɔ Germany Lumba wife deɛ moyɛ ama no nyinaa nyame bɛhyira mo ɛsiane sɛ medwene ho a metumi sɛ mokoraa na mama sɛbe n'ani agye kakra wafa nneɛma mpaa matra US over 24 years even though mekora me ba US no mea na mabɔ me bra mbibia onim abrochire mortgage I'm the only one who pay mortgage but me yira me ne tie no me ni no agro kra ena minim even overseas minim sɛ man bi aboa mema na ama mema na ya na minim sɛ yaduro ne yade ayo mo sɛ den ho sɛ omukɔ Ghana me free Ghana me kɔ Ghana Wednesday me ba Wednesday ya wo Atlanta Georgia but me na fofo no bi me omukɔ du Ghana no mu hu nkwara no a sɛ minim sɛ duro bi ne yade ayo mo sɛ den ho na wo ba wo ne ti abobra man bi kura be fa mema ne bi ba no mo ye man rough na ya mentia say because obia your friend be after dark I was in Afghanistan I work with the US government on the Kamba zone 2020 obema kura wutimo odin sa diania awa ware so wo dan na wo dwene wo yire ho a na so ku twa wo kura no a me sure say bibi bu adwene say obey na wono abra wo hwe o ma no niam nyina me ma be ewu papa wu mabusu afo me hwe o kama but o yire de we extra in fact Lumba me feel say those days no Any uncle Yankopon show. Most nyame hira mo pa because mo ya de na me advocate actually me namfo we bro mo US I say so mo hwe yi pa because am I different especially man on mo akwantu mo we say a man on mo Ghana no mo tu kwada na ya na omo ye o man no do because they don't know what is in overseas those days me ba America kra na lotto nya mai yeah me ko wari akatani I remember Detroit Michigan go through niema bebre so remember be niema duana no e mate me no aduane ye bibia bo esem ye bibia na obema ba Ghana na okofo back to bia na ne wura fi bibia o Jene fo no sabi now Bible kura kan wose se Nyankopon bua o na wodu asase konkron so a o bag ba ko adu kwa ma wura fi o wona na wo ba wanya bag du eti wo yira se bo na bobra akwantu mu no who can see but yeah na be feel say you draw because obema bia we very sensitive no so what transfer cry you body bia we say we yira woni ti a woni bibia how say uti ma kola use sa eti no de me ma me kasanwa moya de pa say motima gina ye ma me na chi esa say nyamo a anka ba na akranka na ho di so ba onyankopon ye ne bibia pepepe na ma me ti wan de me say me ko Ghana this time me falandi me ba ko hwe vim power why adie pa montanachi pa na back door me pe bibi kakra na me dia ye tanachi chuku say nyame show papa moya adie pa na wo se Ghana setra no wo se wo hianti no bribe ni niema wo se wo Ghana ya se nyina ya tra Ghana Uber trouble chase no way advance kakra so enti Ghana for mo say brabo ne nema no say enko ye Ghana we me so we NSC class so onko bi obi akoko no yes you hear no come na Uber trouble chase na we educate kakra ko school kakra nya ye wo say kroma na mra na ye adwuma ana momie hu say kroma so nya kro ha Uber trouble kroma wo dan bebre dia ha boys no mo ha no America be bra for so many years omo nkofie or the high in fie o be for so many years wa wo ma
ata santia ni nsuo yi ba wo kofia na wo say hey say nkrofo brepa nkrofo brepa enti me a German me tie say nkrata sem kura you very very difficult so be betrama so be nyam nkrata ya ba America nyanofo America what Uncle na kwa na you na first in those days 80s 90s 70s na die me ba 90s na mi swapa okay easy but they say they are kakra enti why are there before me choose Europe tana because America na say na me say change of government by Republican for ne akwai wotie so nse nema krasesa so me this me yeah I work for the US government Matthias and you know but in fact my team nya my idea pa na me papa we na musa me mama na titi me a me tone ma wotafo dwom old tafo dwom obi ka kire me say na me nimade pa so obi ka me say na wusu o ade be me call Liberia, me call Nigeria, Libya. I call Libya first. Yeah, they fruit. Those are not Gaddafi one. And I me buy lending a Benya scholarship. Bishop Blanson, let me say, can't you pronounce sorry? Bishop Blanson. I cried on the J visa money. Wow. Those days, no so cool London now. Almost so for no say those now what do you call social media mind? I saw for to because you say Ghana and Bezukwa. Okay, so passport either no more passport amount. Yeah, new one man no more stamp residence Great Britain. American based will lend now above for money. So to me, student visas 5 years I'm the American. Wow. Hey, so now I'm in the media group. I mean, it's not. Oh, okay. So I'm almost 2 or 3 years ago. Yeah. Eti nyame na cry sa many asofo na ntiachepa. So but nyame na cry sa but mumien so ma mu ye because am I powerful. Moya de pa me say de moya won say ama maame akosu ya won say no oda. Oda very good. That's the word oda. Who saw odom. No. Makwama no. Makwama pa so. Eti munkra mu anam say obedi nkunim ama wen be this is going to set example say ye ne wa kontuma ya wa no he wo kosi da bi wo Ghana ukonya wo sachi ka kire no na memma no so na binim nyansa ukwana ekranke to say nka pro say ne me ko Ghana he man di machi sa ba me dwuma me say no wa hwe ya ba obema wo dwena wo yiro pa no sani ma wuntum enti Lumba no say obia wo ne downfall yeah enyo no a na busuan so pressure say mo hwe busua pani ya won say brabo ne sika kakra bi de atwoko na ma ayese ho enti Lumba nyo no na pressure no doso won say mo metie mo yikura won say last minute na me so onyankopon was sakrai say hey I have to go back o realize it say de maame na ye no hwe na wo betra brochi na oba hwe wo saa no wo da wo ye badwe ma onyankopon kasa je wo se hwe oba wo ntimi ya no utimi ya no bone anka mi ntwa wana na my husband kan sembi o se ba bia Lumba twa na nwom no wadanti anka obodi mi de me ntimi nka o se sister mama wo so mo beka ba bia Lumba twa na nwom no the first recording no that time my husband was on the onim ho pa Bronii ena ni studio no was sister wunni sika even na mrofo no kra no nipa kakra bi netimi ko okotwe mo no enwom enti wo mo no ono kra no ba ha o ti se Lumba ho na o produce no nwom data no ndo okrom ha ono ba kan ba 40 something years okay o se agene nsem it is that goes why are there papa no why those days oba hwe sa and na me cause Lumba ho okotra Ghana no em say ni nyana na dwen wo but there is something me I can believe is a Lumba in the timunya de name no obia won weakness no one say won mama kosu ya won say we fed up no let us o twere ya say ko peso ja wade na me wade de say to kwa wo easy for the bia eti Lumba hu say da bi won timi nya because we say wa e bone
Yes. It's no watching chess one. I can tell say any you are bridge. Meaning say Lumba no dwene say eh me yiri we die. Eti last me so dey be the last sister birthday o kan say amira kosu say wa. Otimi nya sa. Nyame na ye nyina. Na wo so mo Ghana no so mo ntra wo so obi a wo ntra overseas da no. Na dwene is different. And 100% so can from babo. Obabu eti ya na ye ne a mo mama ba na mo tra buchi a che kakra no. Ya na mo nya butre na onyame dia we dania me say onyame be konkwam hwe maame adia wa ye sa asem we twam a ebe blueprint so wabedi Lumba de asem no ono na nen monyam no wono so ono maame na nen monyam no wo so yes eno na ode shadow ni kunu no yes won so oba ope okunu se wan kasa ana wa di Lumba nim we nyina eti maame aye wa seti abe me se hwe man a mohuru amane wo Germany ne overseas ne amane ma no nyame be ko amamo amen but some men nyina ma and na me catch me nam fom se hwe this was going on mo wa ha ma ye double hwe mo ukodu Ghana na nkwasade a wodi look at what's going on the Lumba here no eno na ba ye nyina so ntie nyina mfama aba ti mo me fam kesensia ho na obi so mra so why na ya mi shira mo nyina ya mi shira mo pa why ekwan bia na kwa yi sam sika sam ne nema no ya na obetim dia fa background na great catcher mepa chawa ya de sika mepa chawa mama nyina mo amowa se o mepa chawa mo fa number na aha number ne ye so person send mo ma ye bie account bia yetimi edit scatter so they support ye mami momo no edin e wo so ye Bismarck ohene kuma ena telephone number no e wo so ne ye 0244145323 obetimi asend momo no ena another platform so why your friend Ashanti Queen okwa ye go find me no so and also bio no ko ne bio na obehu say link no ho obetimi apeke na wa send this card to so but nke tomomo no so and no so na momo no MTN me pa try yeah mo clarify was overseas for network when so when ska when kwa de ya na ye pese ye de bo akeke ma me de onim ho hwe nti ya nya tweet me say media sama wo send e wa hana since open network network na MTN very good what's what you call Vodafone in your name be them so it ya why I need by MTN okay MTN and papa obetimi say bia op more information and so per say woni ka say your WhatsApp number obetimi add me and answer send me I am high na later what's come you be in fact I don't like what me could clearance on government clearance yeah it will be anaka me person me mo kosa ni mo but I deal with na my junior one was no anybody be so far on yeah it no I was any trouble you know e betima boa yeah so ni educate na when now say sika won say sika sem yes sika ya de hia pa some that data ne obati ware I don't know whether she have a job or nothing, but some what do you call rules in it doesn't do nothing. America has what we send $100, $200. A bit more to data no more. Yeah. Uncle Bismarck number Bismarck or Henny kuma no go na mabobo man papa wo hwe ye wo mo chat wase o na wo number no so ho na wa peke eti sa Bismarck number no metimi dia WhatsApp WhatsApp ne de just send me your details wo meme chat inti call meme chat the great one na send me wo number no bibia ho ye be okay I may add those one yes add me na ma send you me information bibia ho me patcho you na ye de waka your WhatsApp no ho nya hwe bibia na me back door because yeah me juma me here but what I want to do is say ye won name bua me tima bua mo papa yeah me tima bua because the great
Mami. Me pacho who mom follow no. Ma follow no until also follow me back. I okay me me come back my follow so was a TikTok right and say na me mind kwai on. And no na make me ba ye so ye nti na make no. So was you was na say no because one we ya clearance you do feel some me pacho what dey follow me back yeah. Now what dey chat me ho. Now from there. Mati, you know what I would do is me sure said the grade me also we are very strong and young. It's making their house. So now most of the time problem. Metie was wrong. Me pacho you. Na yetimi boa mo a minim se be kwa eche because menya bibi se e wo se me so me ye bibi because na me show. Na de mo ye no hwe nipa bebre nim. Mo ya de pa. And then I was listening to Councillor later on. Literate, yeah. Literate, yeah. Very very also why are there? Yeah. Well, be cross up so obeka yen ho what I don't know me tie no so obeka mo ho. Mo de na mo ntwe no so ho. Oh, and they be trying for sure. Because my idea pa me say eya kakran bo de my no munim de my yo. Na bo hu say mo de mo na si fom pa. Ebe boa most of the guys now overseas now. Wo mo yira mo aboa wo na wo mo ye ntoato ne nema no. Yeah. Ebe wo so mo so ho. Na I lesson learn so ho. We education say ebe boa ina so ho. Why? Yeah, it's me laugh when they ban say abusu your penny no e o hientra. I did that. Oh no, I'm be honest. Abusu your penny say here no also what the so Masia Bonten so oya ni brebre for Oboa. Yeah, I did that.